I Pathian nih hin bia a kan kentermi hi a um cio le kei hi liberal ram ah thong ka ko 70 kum riat ah ka piangthar. Ka piangthar nain liberal ram liberal ka ti ko lai i ka Bible siang kainak hi liberal siang nih si caah khan Pathian bia hi ka pemh lo ngai ngai i ka zumh ciami hmanh kha aa rawk hrulhhralh. Bawi Jesuh ra ṭhan lai lo ti hna hi voi nga hrawng cu ka au manh rua ka ti. Bawi Jesuh ra ṭhan lai lo ti hi ve atu biatak ka pemhnak zong hi zei si tiah cun Jesuh ra ṭhan lai lo ti ka chim ruangah a si. Ka chim bal maw ka thei lo, ka chim bal zong hei thei ṭhan ko la. Zokhua ah pastor ka ṭuan le nithum zan pumh thawngṭha chim an ka fial i thawngṭha ka va chim i Bawi Jesuh ra ṭhan lai lo ti ka ka chim ko. Kan thih hi donghnak. Jesuh cu Bethlehem ah pei rat cang cu vailam ah thi cang zeidah rong tuah ti lai ra ti lai lo ka ti ko. Na ring pa ka tunu kan farnu vapa um le evangelist atu hi ai rawk cang ma kha evangelist kha ai rawk cang le evangelist a tuan ti lo pazan ma tuan le tama ma tuan ka thei ti lo Halkha um ko cu pa cu ka tu ka tupa cu si ve cang le kan ṭin pa khan kan lam ai khat le ka pu ti ti oi ka ti ya Jesuh ra ṭhan lai lo ni ti bang ka ti oh ra ti lai lo ah Bible ca nih ra lai a ra holh an hon chu a ra lai ti ko cu ong ti na hngal lo cu keimah na ka hngal cu Bible siang ka kai nang ma na kai lo cu keimah ka kai cauk khi cha chai cha chai ka nei khi library khi va zoh nangmah nih ma na hngal lo cu ka ti si zong ah hla kan sak tikah Bawi Jesuh ṭum ṭhat tikah vancung mu ko kan kan thei lai a ti ko kha ma kha kan sak ve ko kha ti ma ca hla phuahtu nih a phuahmi si ko cu ya Bawi Jesuh van a kai lai ah khan vancungmi nih a rat nan hmuh bantuk ten vai a kai nan hmuh bantuk ten a ra te a ra lai te a ti ko kha te ti khan ka lau pah cang tlawmpal te kha ka thinphang pah ka lau pah le mah khan ka van el le kan inn tiang kan i el ka e pastor ka si caah ani evangelist so si ca khan ka tei deuh el cun ka tei deuh nain ka lung chungah cun a ka tei bia cun ka tei nain ka lung chungah khan a ka tei zeidah a ra ti ahcun eh siam hi Bible ca a ra ṭhan lai ti ko kei a ra ṭhan lai lo ka timi hi ka ti le ka olok chong cang ma cu ti ka ti khawhnak zong cu vei si cu Bible siang kan kai lio ah khan visiting professor kan pa pakhat a ra le Lairam hu kha van auh le koi hu Bawi Jesuh ra ṭhan lai an ti le muko nganpi an tum lai an ti le vawlei cung theihmi muko mah cu an van tum cicet vawlei vialte theih ca hi ruat ko law tlangpi nih an tum tlangpi in tum hna seh law tlang lo cu an hna chiat viar la ti ko ti aw ti ko mah kha bak khan Jesuh ra ṭhan lai lo vawlei cung theih mu ko tum cu a si kho lai lo ti kha um lai lo ti kha kan ruat ko ka ruat ko mah kha ruang khan a ra lai lo ka tinak ka si cawnpiaknak kha ka lung ah dek tiah liberal cawnpiaknak kha ra bak ko cu sinain cu pa he bia kan i el cun ka lunghring cang elo ka cawnpiaknak he ai ning cang lo hi te ka ti le tlang par ah thla ka va cam zan ah thla ka cam i Bawipa nih bia ka ruahmi cu na chimmi hi nangmah zong na hna ngam lai lo ti nangmah nangmah te na thinlung ah na diriam maw a riam lo kha fian tuk ca khan Bawipa ka diriam bak lo ka mitthli tla ka tap Bawipa bia rami cu phungchimtu tampi ka chiah hna au hna ti ka auh ciammam hna i pakhatnak ah Ceu Khar, Nawl Cung Lian, That Ṭhio, That Ṭhio ka lo lo ka theih ka fiang ti lo. Hoi Cung Tum, a doknak bik ah Sarual Uk, Sarual Uk phungchim cu nan van theih ko le. Lairam Baptist Pastor paohpaoh cu hell lam cotu an si ti. A tlawmpal a ke khi ka te khin ka thu le khi pa zong khi ti hoi. Cu cang cun lau tuk cang. Ka thin a hung ruang lai ka ti a hung lo i ka duh chin amah kha. Ka daih chin lengmang. Ka inn ah a tlung. Ar cu ka hi thah nga sa ka cawk piak zong si hmaizah zong cu um ve lo khi pa zong khi a ti ko. Ka hmai kha pel te hmanh a ka zah lo le. A kan thuat lengmang le. Oh. Ka zumhmi vialte kha a hmaan lo hi te ti ka theih bak. Kai let bak. Mah lai mah cu lai hrawng hrang thlakhat a duah khan zo peng pastor ka cawnpiak hna. ZBC tum ka cu an ko pat ngai cu. ZBC bak hi nu cia ji tawan khan bak timi cu Lairam pumpi cul mi si Kawl holh, Falam holh, Tidim holh phunphun in Lairam kan cul ve cu. Zo kha peng ka vang tlun ahcun kan cawnpiak seh ti pastor vialte. Ka cawnpiak mi hna cu Adam sual hi a kan i hrawm ti khawh si, kan i hrawm lo ti khawh si. Ka ti ko cu. Hrawm lengmang hrawng khin ka chia. Ma bak khan ka van i let bak ke bak kha bia ka theih khan Pathian bia a rat kan biatak ka theih kai let. A hmai zara zo kha peng ne meeting an tuah pastor vialte. Na zumhmi na let lai maw an ti ko. Na zumhmi na ṭhit lo ahcun kan i ṭhen lai. Rian kan ṭuan ṭi kho lai lo an ti. Zeidah ka zumhmi cu ka ti. Adam sual kan i hrawm na ti hoi. Nai te khan kan i hrawm lai lo na ti. Tu na ti hoi. Kan i hrawm lai na ti hoi. Nai let. Uico khi racong chung i a mei hrolh i a mei lak tik i ai kualh ṭhiamṭhiam bantuk an si an ti. An chimmi kha a hmaan bak ko. Hmaan bak. Jesuh ra ṭhan lai na ti. A hlan ah ra ṭhan lai lo na ti ko, atu ra ṭhan lai na ti hoi. Khamhnak tlau kho lo na ti fawn. Bible minung ṭialmi si a palh ko mi a palh lo na ti hoi. Mah ca cun na cawnpiak le kan cawnpiak nai keih lo. Nangmah ma i ngol lai, zeitin dah kan in tuah lai ti khi si. Ah, ma ti sin ka chuak lai ka ti. Thuatsa ka ṭil lai ka ti lai kan hawipa nih a ka chuh. Um rih ko ti. Mah cun HBN ti khin ṭhaknak kha tlung beh le an ka phuah huar ko. Lairam i biatak ruang i an phuah hmasa bik ka si rua ka ti. Zechariah kha amah kha an phuah ve ka ti le an phuah lo ti a kha ruang a si lo ti le amah nih cun si ko ti. Zechariah kha pakhatnak ka chia. A pahnihnak ka keimah. A pathum a pathumnak ah rual uk. Zion Khrihfabu nan phuah. Min e ma cu kan si. Zeidah ka van chim ta duh tiah cun biatak cu na theih cangka tein zum ko. I let a herhmi na zumhnak let thluachuah na hmu zokzok lai. Kei zong macu le cangka cun Bawipa nih thluachuah a ka pek i zarhkhat chim Bawipa bia ka ngeih lomi kha Bawipa Pathian nih macudi le cangka cu an ka phuah le cangka an crusade ka tuah lengmang le mahi Malaysia tiang ka phan. Malaysia ka tlung i pastor ka ra. Tlawmpal Australia, America ka phan. Nihin ah cat lo tein Pathian bia ka chim khi. A bia ka ṭanh caah a si. Hallelujah. Tuzan ah nan sinah a voi hnihnak kan hnulei kun thong hnih hlei sari ah khan ka phan cang. Zerh hnih tuau tau sarua ka ti ma kha sau ngai te Pathian bia kan i cawnpiak. Ka van chim dah duhmi cu Bawipa nih a ka kentermi bia hi thlarau tlau tlaihnak bia si. Zeidang zeidang ka va chim lai ka ti tikah hin tutan hi hna hi dispensation ka chim hnga maw te kai tim ṭha tein Pathian caan ṭhen ning le a biakam timi ka chim hnga maw ti ka ruat. Asinain thla ka cam tikah zei si hmanh ah na chim tawnmi ka chim ko ti kha si Bawipa nih. Cucaah cun kan chim tawnmi kan chim ko lai i piangthar ciami thei ciami a ka theih cia si a timi cu vei ah nan i dinh deuh zong khan a poi lem lo i Rengkun ka rat lai ah thla ka cammi cu voikhat ka chim cang kha. Thlarau tlau pakhat tal ka tlaih lo cun ka kalter hlah ka ti. Cucun thlarau tlau tlaih bak ah tutan hi a rami ka si i Bawipa nih a ka thlah ti ka ruah caah piangthar rih lomi nan um sual cun Bawipa chuan a kan pe ko hna seh. Tutan hi Jesuh he nan ton caan si ko seh. Piangthar ciami zong thazaang nan laknak ding ah Bawipa nih biafang fang khat fang hnih te tal Bawipa nih in chap ko hna seh. Hallelujah. Kha van ka zul ta u. Ca Bia kan hal hna tikah nan ka let lengmang lai mu. Ka zul u ka ti tikah nan ka zulh lai. Cun kei cu caan hi a ṭih cia bakmi ka si. Nai pahra bak ka ngol lai. Pahra bak ka ngol lai. I keimah duh ahcun pakriat le a cheu bak in thok ning law pahra bak a ngol ning law ka duh. I pariat nai cheu kha ka ei lengmang hlah le ti. Pakhat le cheu tal chim lo ah khan cun na za lai lo le mu. Kha ta khan kha te kha ka van duhnak kha si. Van ka zul ta u. Amah nih cun mi vialte nih khamhnak hmu hna seh law biatak hngal hna seh ti kha a duh. Kan Cathiang hi khamhnak hmuhnak le biatak hngalhnak si. Cu Bible cu umnak nan theih. Vei ah ka duhmi cu diary i ken loin Bible le mark pen le ball pen i ken lo ka duh. Diary cu nan fonh te ko lai ti kha ka ruat ko cu mu. America nan kal tik le vei tikah cun ei hi cu a rit tuk nan ti te lai nan chiah tak te lai ti kha ka ruat ko cu. Nan Bible te cu nan kalpi ko lai le nan Bible Bible ai ken lomi hi um hlah ulaw atu hi Bible cawk um ko tu hin hika hin lai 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 dawr ah ka hmuh Bible cawk ding um ko. Cucaah cun Bible ngeih lo atu tiang Bible ngeih lo i Lai hnitial ngeih i Bible ngeih lo i ti bantuk ai a kei nai keih lo. Cucaah cun Bible ngeih lo hrimhrim hi vei ah nan hmai khah si lo. A ngei lomi nan um sual si le vei ah nan i cawk hrimhrim hau. Cun nan i cawk khawh lo hra si le kei pakhat cu kan cawk piak khawh ve ko hna le mu. Cucaah cun Bible ngeih hrimhrim hau. Kha. Cu Bible cu khoi ka um? Tu ka chimmi cu Ha? Kha van kau vu. Maka hngalh lo na la kuat khatnak ti mo te. Nan hmu maw? A ngan pahnih. Ngan pahnih nan hmu maw? A hme pali nan hmu maw ka ti hmu tiah ti pah u. Oh, vai ah nan ka ṭih tuk ahcun vai nan holh sasai lo ahcun ka cawng ve cu. Nan tam pah fawn le mu. Kha nan hmu maw kuat khatnak Timote a ngan pahnih a hme pali nan hmu maw? Nan Bible in rel tuah u. Mah khakha a sau deuhnak a hrilhfiahnak in an ṭial i tin um awk si. Amah nih cun mi vialte nih khamhnak hmu hna seh law biatak hngal hna seh ti kha a duh ti bak khan full stop um ding si. Amah nih timi cu Pathian. Amah nih cun mi vialte nih khamhnak hmu hna seh law biatak hngal hna seh ti kha a duh ti bak khan a dongh bak ding si. Cucaah cun na kha Bible caang kha atu tan i kan tlangtar a si lai. Amah nih cun mi vialte nih khamhnak hmu hna seh law zei biatak hngal hna seh ti kha a duh. Na piangthar hrimhrim lai. Na pianthar lo ahcun hell na tla bak lai. Pianthar hi lam a si lo, holh theih lo a si lo. Pianthar hi thil dang te si. Na pianthar hrimhrim a herh. Hlim zong a si lo. Lairam pianthar cu a tam deuh cu hlim si. Hlim hi pianthar a si lo. Pianthar hnu ah i lawmh khawh si. Hlim cu lawmh si mu. Pianthar hnu ah i lawmh khawh si. Asinain lawmh paoh kha pianthar si lo. Ṭha tein thleidan khawh hau. Zeicah cucu ka kalnak ah ka theih caah a si. Bia ka hal hna tikah hin a lam ngaimi he a ṭul buaimi hna hi bia ka van hal hna tikah hin Pathian bia an thei lo. Kha kha aw hlim hi pianthar a si lo ti kha ka fian bakmi si caah khan ralṭha tak in ka chim ngamnak si. Tuzan kan zan khatnak Nan hoih bak cu sang bak ti. Kha van ka zul ta u. Tuzaan i kan cawn dingmi si lai mu. Ka zul u. Pathian zumh cu a biakam zumh a si. Pathian kan hmu bal ma? Jesuh ta kan hmu ma? A chawnh ta kan chawn ma? A aw nan thei ma? Hi nan hna hi nan thei ma? Thei lo. Hmuh zong nan hmu lo, thei zong nan thei lo, chawnh zong an chawn hna lo. Sinain Pathian ka zumh nan ti si lo mei? Ka zumh nan ti. Kan hmuh lomi Pathian zeitin ah kan zumh? Kan hmuh lomi Pathian kan zumh khawhnak lam pakhat cu zei? A biakam zumh si. Kan Bible ca hi ṭhen hnih ah ṭhen si. Pakhatnak cu biakam hlun. Pahnihnak cu biakam thar. Biakam hlun cu zei? Biakam hlun ti cu sullam. Crusade a tampi a ngeimi nih mah kha hngalh lo ngah lo mi si. Hngah hrimhrim hau. Hri pe holh cun hngah bak hau. Zei biakam biakam hlun cu zei? Ha? Biakam hlun cu zei a? Ha? Aw zu chim. Biakam hlun kha. Hi kan Bible biakam hlun kha. Ka duh lu. Biakam hlun ti cu saram thi in biakam fehternak a si i biakam thar cu Khrih thi in biakam fehternak kha Macu hmanh cu cawn phu lo mei. A zan khatnak te macu bia na theimi hmanh cu sullam ngal lo mei. Minung tampi nih do biakam hlun zei si ti kan thei nan mah lawng thei kan thei cio lo. Kan rak thei cio lo. Old Testament, New Testament, Old Testament ti cu testament cu zei si Testament mirang holh kha an rak kan a testament kha an kan leh piak lu cu ma cu kan kan thei ti lo. Cucaah biakam hlun ti cu saram thi in biakam fehternak a si i biakam thar ti cu Khrih thi in biakam fehternak a si. Saram thi cu vawlei in van ah a luang i sorry si ko ti si lo si lo saram thi cu minung nih Pathian sinah a tuahmi a si i Khrih thi cu Pathian nih minung sinah a tuahmi si. Ka chimmi nan fiang maw? Saram cu minung nih Pathian he biakamnak ding caah minung nih kan thawhmi si. Kan sual ruangah kan thawhmi. Khrih cu minung nih kan hauhmi zong si lo, kan thawhmi zong si lo. Amah Pathian nih a kan dawt tuk caah amah he biakamnak tuahnak ding caah amah Pathian nih a thawhmi si. Hallelujah! Cu bia nih cun Bible vialte kha a fianter dih. Bible na van cuanh bak ah khan Biakam Hlun nih cun minung nih Pathian an nawlnak a si i Biakam Thar nih cun Pathian leitu nih minung sinah rianṭuannak a si ti kha a fiang bakmi si. Cucu kan Bible a si i kha kan Bible cu Biakam Hlun le Biakam Thar cu nan fiang cang ti. Biakam Hlun zei si Biakam Thar si ti kha nan chim kho lai maw? Nan chim kho maw? Nan Bible te kha a phaw te an ṭial u. Biakam Hlun saram thi in biakam fehternak, Biakam Thar Khrih thi in biakam fehternak a van chim dan te kha khi a vong har pah cu. Maca cun ṭial u ṭha tein. Nan Bible kha thur cikcek seh. Ṭial u ṭha tein. Maka kha a biapi bak mi si. Nan philh lai lo. Si e. Pathian zum cu a biakam zum a si. A bia cu kha Ka zul tau. Ah Bible kau tau. Bible. Biathlam a ngan 19 a hme 33. Biathlam a ngan 19 a hme 33. Nan hmu maw? A ṭha tuk rel u. Eh, ṭih rin u. Hmat ṭha u. Biathlam 19 a hme 33 kha van rel tuah u. Kha a angki cu thi aa neh dih i aa aihmi angki cu thi aa neh dih i an auhnak a min cu Pathian bia ti a si. Asiahcun a angki ah thi aa nehmi cu ahodah si? How to say? Sie. A angki ah thi aa nehmi cu Jesuh a si. Okay, thank you. Thank you. Kha a bia cu zei dah si? Jesuh si. Ka zul tau. A bia kan timi cu Jesuh a si. A bia zei si cang? Jesuh. Asiahcun a bia kan zumh, a biakam kan zumh ti cu zei kan zumh dah si cang? Jesuh kan zumh si cang. Kha a bia cu zeidah a si rih hoi ti ahcun Johan dal ruk caang 60 le caang thum kau rih tuah u. Johan dal ruk a ngan paruk a hme 63. Nan hmu maw? O kha. Kha ri nu ṭha ten. Kha bia zong kha a biapi tuk. 63 nan hmu maw? Ke, rel tuah u. Nannih kan chimhmi hna bia hi zei? Thlarau le nunnak a si ee ti. Cucaah a bia cu zeidah a si hoi kan ti ahcun thlarau a si ee tiah Johan a ngan paruk a hme 63 ah kan chimh. Kha a bia cu pakhatnak ah zei a si cu Jesuh, pahnihnak ah zei a si hoi? Thlarau. Ka zul u. Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih thlarau le biatak in an biak awk a si. Cu bantukin Pathian a biami hna kha Pathian nih a kawl hna. Zeitin thlarau le biatak in Pathian biak cu mi i chinh tinak si ma? Thazaang chuah tinak si ma? Zei si? Thlarau le biatak in timi cu minung thlarau hi Pathian a bia khomi a si lo. Eden dum ah a rawk cangmi thlarau nih minung Pathian a bia kho lo. Pathian a bia khotu thlarau kan ngei lo. Sihmanhsehlaw thawngṭha bia thawngin thlarau hika i a rawkmi kan ti lai maw? Thlarau lei in a thimi kan ti. Thlarau lei a thi thlarau cu a thi khomi si lo mu. Thlarau cu thi khomi si lo i thlarau lei in a thimi a thi kan timi cu Pathian he pehtlaihnak a cat tinak si cu. Pathian he aa peh kho ti lomi thlarau. Mah cu thlarau nih Pathian a bia kho lo. Sihmanhsehlaw thawngṭha bia na van theih i a dawtnak na van cohlan bakah kha thlarau te le Pathian thlarau kha ai peh. Ka zul u, Pathian thlarau le kan thlarau kha an i pe i Abba ka pa tiah a kan auter. Auter fawh si cu mu, a kan auter. Pathian thlarau le kan thlarau cu thawngṭha bia thawngin a van i peh tikah Kan chungah hin Pathian a bia kho ti lomi thlarau kha amah thlarau he ai peh tikah Pathian a biatu thlarau kan ngei. Cu kan ngeihmi thlarau cun Pathian kha a biak. Pathian cu Pathian lawng nih a biak khawhmi si. Pathian cu thlarau, amah thlarau lawng nih a biak khawh. Cucaah amah thlarau lawng nih Pathian a biak khawh caah cu thlarau cu minung sinah Pathian nih chiah. Cucu dakaw Pathian hi minung ah ai cang timi kha a si cu. Pathian minung ah aa cang timi hi Jesuh ah aa cang ti tiang lawng khi nang cu na hngalh cu. Pathian minung ah ai cang timi hi zei khi dah si ti ahcun kan Pathian hi nangmah ah ai cang tinak si cu. Nangmah ah ai can lo ahcun vailam ah a thimi Jesuh kha nangmah na si kho lo cu. Minung ah ai cang timi cu miṭhalo, khuachia, Satan tiah a timi minung ah khan amah Jesuh kha ai cang i khuachia a timi pa le misual a timi pa kha vailam ah a thi. Vailam i a thimi kha a thi ding cu nangmah na si nain a thi taktakmi cu Jesuh a si. Nang tu kha na rak luat i cu minung ai cangmi Jesuh cu minung ai cangmi cu nangmah ah ai cang cu, keimah ah ai cang cu, ka ai ah a thi cu, nangmah ai ah a thi cu. Cu thlarau cu kan van cohlan tikah kan chungah hin khua a sa. Khua a sa timi sullam hi a kan um cih, a kan cen cih tinak si. Hallelujah! Pathian hi kan chungah lak ṭhan ti lo dingin zungzal caan Thiang Thlarau kan nei. Mah cu thlarau nih cun Pathian kha biak. Mah cu thlarau nih cun hmanmi dang zeihmanh a ngei lo, zei thil hmanh a hmang kho lo, a hman khawhmi cu a bia lawnglawng si. A bia na theihmi te, na chung i a nunmi te, na rak theih balmi te kha hmangin Pathian kha biak. Kawl holh cun tisa taya nih do, tama taya nih do lakong, tisa taya nih do lakong. Biatak le tisa tiah ti cu thinlung dihlak thlarau dihlak i Pathian biak kha tisa tiah na thazaang na nunnak na sining dihlak in aan biakter khotu cu Pathian thlarau lawnglawng si. Na nu a thi e ti thawng na theih tikah na pumpuluk in fak dih si lo mei? Na pa thi e ti thawng na theih tikah na nun vialte fak dih si lo mei? Mah bantuk i thawngchia nih kan nunnak vialte a fahter bantuk khan Pathian thlarau thawngṭha nih khan kan nunnak vialte kha a cawi dih, a tuam dih, a lawmhter dih. Hallelujah! A biapi bak cu cu Pathian biak cu Pathian biak taktak cu a si. Cucaah a bia timi Jesuh thlarau kan chung i a um tikah khan Pathian biatu taktak cu ahodah si cun thlarau kha a si cang i cu lawnglawng ahcun kan Pathian biaknak kha sullam a nei. Nangmah le keimah hi Pathian a bia khomi kan si lo. A bia khomi thlarau kha na chungah um i cu thlarau cu zei si ti cun a bia. Nu le va nan um khi zei ruang zeitin dah nan um? Kan halmi hna ca har pah lai. Genesis pa nih Genesis nu a ṭhit khi an i um khi hong kan i um lai ti a ngah ma? Zeidah a herh? Helh herh. Ve helh cu a pawng a vai hel khi si ma? Zei dah si? Bia chim hau si lo mei? Genesis nu he ve biak he a nungak lio ah Genesis pa nih khin ve ei biak kan uar tuk e kan duh e na muipi he kan duh lo an um kho lai ma an um kho lai lo ei biak kan uar tuk e ei cung ke na uar ko ti an ti Taktak ma hei ti. Tlawmpal ah khan ka ruat ta lai hei ti lai cu. Ma khi nu khi an ruah sau ngai khin kan lungre thei pa cu. Sau tuk an ruah ahcun ma khi kan lungre thei. An inn ah kan va kal i te hna khin ti hna i thanter hau. An chi dawh hna ka pom pah hau. Na pom bal ko lai cem ka zum ko kha. Chi dawh hna pom. Ma khan ti hna va than piak thing hna va ceh pah kha hau. A nu le pa hna ve helh hau. Aw bia kha bia kha mah kha bia te kha nungak kan helhmi nih a cohlan tikah kan ṭhit lai kan ti kan i ṭhit kan i um i innchungkhar kan cang i cucu kan nupi kan ti. Mi hi Genesis nu khi khi Genesis pa min ṭial hi kan a cal a bet na hau ma hi kan nupi si ti kan kan ṭial ma kan kut cungah kan thlaih lo zei ma ta kan tuah lo he kan hngalh lomi lakah an va um zongah kan nupi te kan hei te kan hngalhnak te khi um ko cu mu. Kan i tlaihnak te um asinain mah kha kan duh hoi ti lo tikah kan mak cang lai ka ti tikah a toka chuih thengmang hau ma, fung in tuk thengmang hau ma, zei in bia ṭhiamṭhiam in ka congthia cu mu cu si ko cu ka a ti asin makha dih cang. Congthia nupi mak cu ka ti si makhan cun a kai vua ma lai. Genesis pa rawl Genesis nu rawl hong chuang a ngah ti lo, na fale thil hong su a ngah ti lo. Zeicah? Bia nih. Cu ve bantukin Jesuh nupi kan si khawh lai nak le Pathian fa kan can lai nak hi bia si. Hallelujah! A bia na cohlan tik lawnglawng ah Pathian fa na si. A bia na chungah a nun tik lawngah Pathian fa na si. A bia na chungah a nun lo le a bia na cohlan lo ahcun ma cu ruang cun dakaw nu tampi va nan ngeih khawh lo nak si cu. Mi bia ruang nan cohlan pah lo cu. An in helh len ko hna, a ca zong an in kuat ko hna. A rang te khan an kuami hna paoh kha ei kai lawm tuk hei te lang le va na ngei ko le tuan te. Bia cohlan hi vawlei taksa zong ah a biapi tuk. Bia cohlan hi a biapi. Cu ve bantukin thlarau bia cohlan hi a biapi tuk. Cucaah a bia cu Jesuh si, a bia cu zei? Thlarau si. Kha a pathumnak ah a bia cu zeidah si hoi tiah cun Bible a si. Bible si. Ka zulu cathiang hi ka nan dihlak in ka zulu ti tak kan vei ah kan sa hoi cum tum bang kan nih te hna bia cu nan kan zul duh lai lo tiah ti phun kan ti sual. A bia cu ah, sorry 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 cathiang hi a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi a si i biatak cawnpiaknak caah le palhnak cawnpiaknak alnak caah le palhmi remhnak caah le ding tein nunnak ding cawnpiaknak caah a ṭhahnemmi a si. Khoika Bible dah um? Khrihfa upa lawng nih chim u. Timote kuat hnih cang thum dal thum cang 16. Vawlei cu kan Bible lakah hin sui cacang an timi cu Johan dal thum cang 16. Cuve bantukin kan Bible ca dirkamhnak ding ca le Bible fehternak ding caah cang a ngan pathum a hme 16 ve ṭhiamṭhiam. Timote kuat hnih a ngan pathum a hme 16 kha si. Bible ṭialtu hi an dihlak minung pezat? Nan i letang? Minung pazat nih dah an ṭial Bible vialte hi? 49 hrawng panga oh mah te khan te ko makha makha a hmaan mi si. A fiang tuk na chim ahcun a hmaan lai lo cu makha. Ka zum lo. Bible ṭialtu cu an dihlak ah minung 40 hrawng an si. Hrawng nan ti lai. Hrawng. Zeicahtiah cun Salm ṭialtu hi zat a si kan hngal lo. Cun Hebrew ṭialtu kan hngalh lo caah hrawng kan tinak si. A deh cheukhat nih 45 an ti, cheu nih 43 an ti. A fiang lo. Cucaah cun hrawng nan ti lai. Nan nih tlang kum zat chung dah an ṭial? Kum zat chung. Mah Bible hma ṭha te hngah lo. Minung sawm dih hrawng hi kum za chung. Eh kha nan nih lei nan nih lei Khrihfa pa hmai ṭhu mi nan chim lai lo. Khi lai pawl chim mu kum za chung. Baibal ca hi minung 40 hrawng nih kum thongkhat le kum 500 chung an ṭial. Kum za chung, kum thongkhat le kum 500 chung. Mei hi kan Baibal hi a chi khan si mei hi. Mei te hna kan i hngalh lo si mu a lo an kan nek tuk le Muslim le Hindu pawl nih. Cucaah kan Baibal ca hi minung 40 hrawng nih kum thongkhat le kum 500 hrawng an ṭial i caṭialtu lakah siangpahrang a um hau rangten Baibal ṭialtu lakah siangpahrang David Solomon thiam caṭialtu lakah ngatlai pa te Peter caṭialtu lakah ngunkhuai khawl Zakia chuahpi hlah u. Ngunkhuai khawl ti paoh le Zakia nan chuahpi. Zakia ngan pathum cu um ve ma. Ngunkhuai khawl ti ciku i ngunkhuai. Hau ngunkhuai khawl ngunkhuai khawl tu hau. Mathai. Ram pakhat ca vialte a cawng dih tu pa um. Hau. Moses. Philosopher um. Hau. Bible ṭialtu lakah philosopher um. Hau? Paul. Mah kha vialte kha caṭialtu hi degree sang taktak, mifim taktak. Peter hoi na hai cu nga a tlaihmi hi a tam deuh cu a rel kho lo ti cu. Rel kho sai lo ti. Peter hi ca thiam lo ti cu. Ca thiam tuk lo. Mah kha tluk ca thiam lo le mingan le philosopher nih an ṭial tikah hin caṭialtu an thi ko. An caṭialmi a tlau lo. Kei tuanbia pakhat ka rak sa he ling he kan i komh lio ah tuanbia pakhat ka rak ṭial i zun ngeihnak in a ciam an ti timi cauk ka ṭial. Ka ṭial ciammam i mu cu nan rel lo ca si rel ahcun ṭah bak si. A relmi paoh an ṭap dih. A ṭap lomi an um lo. Keimah nih ka rel piak hna hrimhrim ahcun an ṭah fawi tuk. Zun ngeihnak in a ciam an ti ka ti. Mah kha cauk ka ṭialmi kha atu hi keimah ka thi rih lo. Ka dam rih ko nain ka ṭialmi cauk kha ka hmu ti lo, um ti lo. Khoika um zong ka thei ti lo. Sinain Baibal ca cu a ṭialtu pa a thi nain a ṭialmi a tlau lo. Kan hmai ah chuak. Zei ruangah? Baibal kau Matthai a ngan panga a hme 17 18 makha rin ṭha ten Matthai ngan panga a hme 17 18 Nan hmu maw? Kha rin u ṭha ten a biapi tuk. Rin u ka timi hi mu nanmah ca si nan rin lawng si loin nan Bible ca a cunglei ah khin ca ṭial u khin ca ṭial u hmat ṭha khawhnak hnga ding biafang nan hmat ṭha khawhnak hnga ding te kha ṭial lengmang u. Rel tuah u. Kha za. Zei ruang ah dah rawh lai lo? Pathian bia cu sifam nan mah zong hi Pathian bia in sermi nan si nan rawk puh mah ko hi. Zei ruang dah rawh lai lo? Ka zul u. Pathian bia cu a deh siseh, a rin siseh, a rawk lai lo. Zeicaah tiah amah Pathian nih a kilven. Hal a kilven? Pathian nih a kilven. Cu ruangah cun dakaw Bible ca nih zeiti? Bawipa nih a mi hna cu tlang nih Jerusalem a kulh bantukin a kulh hna. Atu thawk in a zungzal tiang a kulh hna a timi khi Jerusalem kong si. Jerusalem khi Bawipa nih zei ruang dah a kulh? A bia nawlbia tlappi kha a chungah a um i temple chungah an chiah i mah khi a bia a umnak khua a si caah ram a si caah Bawipa nih a kilven. Sihmanhsehlaw mah cu bia cu Judah mi hna le Jews miphun nih hnulei an von chit i siasal an biak le cangka te khan zeidah cang? Tlang nih Jerusalem a kulh tin kha lak kan a si i Babylon sal an cang. Voi tampi sal an kal. Atu cu Jerusalem cu an hrawh cang. Pathian biakam kuang zong um ti lo. Unau. Dina kan cawnpiakmi si. Bawipa bia hi na chungah a um ahcun zeimawzat te Bawipa bia na chungah a um a si ahcun Bawipa nih an kilven lai. Hallelujah. Nangmah kilven khawhnak hnga ding caah hin nai dawhnak zong a si lo, na rumnak zong a si lo, na fimnak zong a si lo, nangmah an kilven khawhnak hnga ding caah hin a herhmi cu a bia na chung a um herh. Zeicah Bawipa cu ka zul u Pathian cu a bia umnak lawngah a um. Kan Pathian hi a bia lawng lawng a ṭanhmi si. A bia umnak a ummi si. A bia a ṭanhtu Pathian si. Cucaah Bawipa bia a ngeimi hna paoh hi zoh hi keimah hi ka zoh hi 64 ka si tu hi. Ka chungah Bawipa thawng in zawtnak pam lo. Atu hi kan hnulei thla ni 23 in ka phan i nihin tiang cat lo tein Pathian bia ka chim. Bawipa nih ṭhawnnak a ka pek. Zeicah? Keimah ka va lah ṭhat ca si lo, ka ṭhawn ca si lo, ka e a thawt ca si lo, a bia kilvengtu Bawipa si. Nangmah zong hi santlai lo te na si zongah, mihrut te na si zongah, cathiam lo te na si zongah, ṭawta khuate fa na si zongah, Bawipa bia na ngeih ahcun Bawipa nih an kilven lai. Hallelujah! Na hlawhtlinnak zong Bawipa bia. Na thluachuah hmuhnak zong Bawipa bia. Na ngandamnak zong Bawipa bia. Bawipa bia chungah ummi cu an zawt hmanh ah an zawtnak kha khuaawng pemhnak kha Bawipa nih ser. Malaysia zawt hoi hna i Pathian bia ṭanhmi an zawt tikah zeidah a hmuh? UN kha a va ṭhat ning cu. Cucaah cun tuchun ni caan ah hin Bawipa bia ṭha tein a upatmi le Bawipa bia a sunsakmi le Bawipa bia he a tonglengmi hna hi minauta an si bal lo. Nuhmei a cawisang khotu le ngakṭah fa a cawisang khotu a cawisannak thli te cu Bawipa bia si. Kei zong nuhmei fa, ngakṭah fa. Nihin ni caan ah nan hmai ah vawlei Laimi hmai ah a ka dirter khotu hi ka fimnak a si lo, ka degree a si lo. Zei Bawipa bia. Ma cu hmanh cu hawi zat ka nei lo. Hawi tluk in ka thiam lo. Ka thiammi hi mah zat te. Ka hngalhmi hi mah zat te. Sihmanhsehlaw mah zat te kha thihpi nunpi dingin kai tim. Nan nih cu nan theihmi hi hi zat. Kan ngakchiat lio i zeitluk tam nak le hi zat. Kan ke calei kan kui kan va ti tam tuk ruat he kan ruah ma kha. Nan nih nan theihmi hi tampi sinain nan nunpi mi tlawmte. Mah ruangah cun Bible ca vialte theih hi thluachuah a um rih lo. Bible ca na theihmi te na nunnak i a nun tik lawngah thluachuahnak a um. Hallelujah! Na nunpi lomi bia paohpaoh hi zeitik hmanh thluachuah um lo. Zeitluk miṭha na theih zongah mah ca cun dakaw philosophy cu mi nunnak ah a nun khawh lo caah thluachuah um lo kan tinak si cu. Bible nih hrial u ti cu kau Bible close kau na hrial bak lai ti Bible ca nih nan philosophy uar zong hi Laimi cawnpiaktu tam deuh cu philosophy lawng te biaṭha cu chim ṭung biatak si lomi philosophy lawngte mi lawmh thiam mi thangṭhat thiam mi cawi thiam Close nan hmu maw? A ngan pahnih, a hme pariat, ril law a cungah khan philosophy te ṭial. Nan hmu maw? Hngat ṭha hrimhrim u. Nihin Lairam rawktu hi zeihmanh a si lo, zu zong a si lo, zeihmanh a si lo, philosophy si. Rel tuah u. Kha ṭha tein zoh. Keimah ka Bible ka rel le ngai. Ralring tein um ko u. Ahohmanh nih philosophy le lihro in in hleng hna hlah seh. Philosophy le lihro in in hleng hna hlah seh. Mirang holh zoh law philosophy ti a ṭial bak lai. Cucaah cun tuchun ni caan ah Lai miphun cawnpiaktu vialte, thawngṭha chimtu vialte ralrin a herhmi cu philosophy hi si. Bible sianginn ah i cawnpiak sawhsawhmi, nun ah nunpi awk ṭha lomi, nun ah theifang ngei kho lo dingmi theory lawngte. Mah nih cun kan ram a damter lonak si. Bible ca nih Paul nih hrial u a ti bak. Pakhat kau riu Timote kuat hnih. A ngan paruk. Sorry, Timote kuat khat. A ngan paruk. A hme pakul. Kha van rel ta u. Mah kha fimnak kha Mirang holh Kawl holh na zoh siah cun teihpan pinya ti le. Nihin hi IT chan a si, teihpan pinya chan a si. Mah hihi cawn ding si. Philosophy zong cawn ding si, sianginn ah cawn ding. Sinain Pathian biaknak ahcun biatak lawng chim ding. Leng ah cawn ding, teihpan pinya thiam ding, kan fale thiam ding, cawn ding, sianginn ah cawn ding. Sihmanhsehlaw Pathian biaknak ahcun teihpan pinya a si ti lo, philosophy a si ti lo, biatak lawnglawng si lai. Mah hi thleidan thiam ngaingai haumi si. Kha cucaah u le nau vialte hna, ka fale hna, nanmah hi hmailei caan ah miphun sersiamtu, biatak dirkamhtu si dingin Bawipa nih an thim hna i mi nan si. Cucaah ka chimmi bia hi ṭha tein nan lung ah chia u law, phungchim nan ngeih tikah philosophy ma philosophy ma chim, teihpan pinya ma chim, biatak biatak dah chim ti hi thleidan khawhnak thlarau Bawipa nih in pe ko hna seh. Hallelujah! Mah cu nan thleidan khawh lai i nan thleidan khawh tikah nan zumhnak kha ṭhang uahmah ko lai. Na theihmi bia nih hin philosophy na si ahcun thluak cu thluak ah a kal. Teipan pinya nih cun na khuaruah an harter lai i na khuaruah harnak in a dong lai. Thlapa le arfi kong nan chimh hna lai na khuaruah har lai si tak na ti lai na mit na au le mah kha a dih ko. Zeihmanh na ca a miak lai lo. Sinain biatak cu na chungkhar caah, na pumpak caah, na nunnak ca le nifatin na nun an cawmtu ding cu biatak lawnglawng si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Bible hi kan Bible hi zeitluk in dah a ṭhat ti ahcun biafang pakhat cio te nih khin biatak an ken i a biakamnak timi pakhat hi a um i mah cu a biakamnak te fehternak ding caah cun bia nih khin a kul i cu biafang biakam fehternak ding bia khi tampi an um. Biakam pakhat a ra cang lai tiah cun a pawngkam bia khi an um. Minung tampi cu mah khi a biakam khi kheu loin khoi ka dah kan cheu a pawngkam khi kan i za cu. A pawngkam khi biapi a si lo, a biakam te a umnak khi biapi. Mah cu a biakam te cu hngalh ding si cu. Cucaah cun kan Bible caah cun Timote kha van kau rih ko hmanh u. Timote kuat khat a ngan pahnih. A hme hlei nga kha rin u ṭha ten. Timote kuat khat a ngan pahnih a hme hlei nga nan hmu maw? Kha nan Bible ti nai ṭial kha van rel tu. Sorry, sorry. Kuat hnihnak Timote si sorry keimah ka ka ngaithiam. Kuat hnihnak Timote a ngan pahnih si. A hme hlei nga kuat hnihnak si. Nan hmu maw? Kha rel u. Kha Timote cu a sayapa Paul nih ca a kuat tikah zeiti? Nang cu i zahpi awk um loin biatak bia kha hmaan tein a ṭhenthiam i Pathian nih a cohlanmi rianṭuantu na si nakhnga lungsau tein i zuam. Bawipa bia kha ningcang tein a cheu balmi, Bawipa bia kha hmaan tein a cheu i mi a cawnpiak khomi si i zuam law. Makhati na ci ahcun ee ti thlarau tau tampi na tlai lai. Khrihfabu na cawm khawh lai tinak si ee ti kha. Cucaah kan Bible hi term an nei. Bible term na hngalh lo si ahcun pingpalo na tuah zungzal lai. Bible term kan timi cu zei na si ti ahcun amah le a caan ten ka zul ka zul tau kan Pathian cu aa thleng lo nain a rian ṭuan ning cu a thlen lengmang. Pathian rian ṭuan ning kha ai thleng lengmang cu. Mah hihi caan hi zeitindah ai ṭhen tiah cun mah hihi Pentecost an ti i Genesis in Deuteronomy tiang khi phungbia cauk Judah mi hna nawlbia cauk phungbia phungbia cauk si. Mah hi phungbia cauk hi universal law si. Tahchunhnak ah na pa nu a pa nupi a ihpi lai lo, a pa nupi ihmi cu chiat si seh. Nihin zong ah hin zumtu na si lo zong ah zum lotu zong nih a pa nupi a ihpi cu chia bak. Mah khakha universal law timi cu si. Vawlei cung mi vialte caah chiahmi phung si. Cucaah cun mah khikhi Genesis in Genesis Deuteronomy Exodus Deuteronomy te khi va rel u law law nan hmuh dih lai. Phung nan hmu dih lai i mah khi phung ah khin lung in nan cheh lai timi um lai, chiat siseh timi um lai, cun anih cu nan dawi lai timi um lai. Mah khi vialte khi chiat siseh ti a chia bak. Mah khi universal law khi Pathian sin a rami upadi mah cu khin ṭha tein na zulh tikah van kainak ca si lo, vawlei cung i nunphung caah ṭha tein na zulh khawh si cun vawlei cungah na pian thar lo zongah thluachuah na hmu bak lai, na nun tluang ko lai mah kha. Mah kha a si. Cu hnuah cun hika hin history ti si, Tamai Samuel hrawnghrang khin a ra i tamai. Judah mi hna ral teinak tamai. Tuanbia ra. Tuanbia dih in a ra i Salm. Salm lawngte hi panga um. Phungthluk bia phungchimtu Solomon ṭahnak hla panga um. Mah khi hla khi hla idea tein na rel a hau. Hla cu a thla min tuahmi si i a hla ning in direct a biafang ning in a kal lo. Chim duhmi te a nei. Mah khi hla khi hla in rel ve hau. Cu hnu ah cun zeidah rat profet ra. Profet hna caan cu profet ka zul u. Pathian nih Israel mi caah profet 16 a thlah. Peizat profet 16 ka thlah. Mah cu profet 16 nih cun a cheukhat cu bia pakhat te lawng an chim. A cheukhat nih cun pahnih an chim. A cheu nih cun profet ngan nih cun hnulei caan he hmailei caan he vawlei caan donghnak tiang an chim. Profet cauk chungah hin profet cauk lawng a um zongah Jesuh a lang ṭhiamṭhiam lai. Isaiah na rel sia cun Jesuh kong lawng te si cang. Khamhnak zong a um dih. Profet. Profet a dih tikah zeidah ra? Profet caan a dih tikah zeidah ra cang? Jesuh Jesuh caan Jesuh nih a chimmi cu Jesuh a chimmi thawngṭha hi zei thawngṭha? Ha? Pennak thawngṭha. Khamhnak si ma? Si lo. Pennak thawngṭha. Thei hna seh tiah ma chim? Thei hna hlah seh tiah na chim? Thei hna hlah seh tiah chim. Ka zul u, an zoh lai i an hmu lai lo. An ngai lai nain an thei lai lo. Cu bantukin si hna seh tiah Pathian nih a tinh. A ruang cu an hngalh ahcun Jesuh kha Messiah a si ti an hngalh ahcun vailam ah an that ti lai lo cu. Siangpahrang ah an ṭhutter lai i nang le kei kha ka khamh kan si ti lai lo cu. Jesuh vailam ah thi lo ahcun khamh khi a thi lo ahcun khamhnak si kan ngei ti lai lo, khan nih khamhtu kan ngei ti lai lo. Pathian program si lo. Cucaah Judah mi sinah a ra nain Judah mi ciacia nih an cohlang lo. An cohlan lo kha ka zul ta ve u. Judah mi hna lunghah caan kha Gentile mi hna caah vanṭhatnak a si. Maw na vanṭhat ah? Jesuh kha an rak in hngalh kat deng Judah siangpahrang an char dengmang i Jesuh hi pennak thawngṭha chim i Jesuh hi biakam hlun minung maw si biakam thar minung? No? Siba. Chim. Biakam hlun minung maw biakam thar minung? A pahnih, cila a pumsa kha, a pumsa nun lio kha, 30 le kum thum a nunmi kha biakam hlun. Biakam hlun ma si biakam thar na fian khawh nakhnga dingah khoika dah ai pumh? Khoika dah ai pumh? Ha? Khoika dah Pathian na biak? Jerusalem temple ah zeidah a zulh? Biakam hlun. A chimmi kha biakam hlun si cu. Biakam hlun kong khan chim cu. Zei raithawinak dah an pek piak? Laileng in raithawi piak si lo mei? Laileng raithawi cu biakam hlun biakam thar. Biakam hlun. Jesuh hi biakam hlun minung si. A cawnpiaknak zong hi biakam hlun chungah ai thuhmi cawnpiaknak. Hmailei ah si te laimi cawnpiaknak. Asiahcun biakam thar cu khuazei in dah ai thok? Kan Bible ca zen a si na ṭial biathlam cauk tiang khuazei ka Bible khin dah biakam thar ai thok? Ha? Oh, makha nan chim lai lo ti ka phang tuk. Nan chim lai nan pah sut lai ti kha ka hngalh ko cu mu. Mah thai nan ti ahcun Jesuh nih a cawnpiaknak cu Jesuh kong lawng te si. A nun lio kong si. Biakam hlun ka ti maw biakam thar ka ti? Biakam hlun. Zeitik ah biakam thar ai thawk? Biakam thar timi cu Pentecost ni bak khan ai thawk. Pentecost hlan paohpaoh kha zei? Biakam hlun. Pentecost hnu in khatalei paoh kha zei? Biakam thar. Mah cu biakam hlun le biakam thar mah ka zawn te ah hin caan caan hnih a um i Jesuh caan a dih le cangka te hin zei caan dah a ra tiah cun lamkaltu caan. Lamkaltu caan ah hin lamkaltu caan ah Bawipa nih lamkaltu pawl nih zei thawngṭha dah an chim? Zeidah zumh an fial hna? Lamkaltu caan i an chimmi cu zei thawngṭha? Zeidah nan zumh lai ti? Ha? Jesuh nan zumh lai ti lo, zei in ti? Jesuh min nan zumh lai in ti. Jesuh min in khuachia an ṭhawl, Jesuh min in khuaruahhar an tuah, Jesuh min in thil an tuah dih. Mah ka zumh caan hi zeidah an zumh? Jesuh min an zumh. Jesuh min in zeizong vialte an tuah. Bawipa Jesuh nih ka min in thil nan hal tikah ka pa nih an pek hna lai a timi caan kha vei kha kau u. Mak kau tau mak. Nan tha ba maw? Nan mit ku maw? Mak nan hmu maw? 16. 16 nan hmu maw? A hme 16. A ngan 16, a hme 16. Kha rel tu. Na dihlak rel u kha. Rel rih ko tangah. Kha nan hmu ko lo mei? Mi zei pawl nih dah an ngeih lai ti? Zei nih? A zummi nannih zumtu nan si ma? Holh thei lo nan ngei ma? Ha? Zia zumtu nih an ngeih lai ti ko te. Mizaw cu an lu cungah kut nan chuan nan dam maw? Ha? Rul sivai nih in cu hna seh teh. Nan ṭih maw? Nan thi ko lai te. Zeidah si? Mah kha bia kha zei bia dah si? Lamkaltu hna caan ah khan a tling dih cikcek. Paul kha rul sivai ngeimi nih cuk si lo mei? A thi ma? Thi hlah mei chung a hlonh men. A thi te lai in ti. A thi ma? Thi lo. Mizaw cungah kut an chuan i an dam maw? Dam. Holh dang an holh thei lo an ngei maw? Bible ah holh thei lo um lo. Holh dang an ngei maw? Lamkaltu pawl an nei maw? Nei. Mah Bible cang kha Khrihfabu caan hi Khrihfabu caan si hi. Khrihfabu caan. Khrihfabu caan a phak tikah Korin kuat khat a ngan 12 kha kau tam hanu. Korin kuat khat a ngan 12 nan hmu maw? Vei ah sau nawn ten rel ko tuah u. 28 in 30 piang kha van rel ko hmanh u. 28 in nan hmu maw? Kha rel tuah u. kha nan hmu ko lo mei? Mah kha Bawi Jesuh nih a rak chimmi bia kha lamkaltu caan ah khan a tling dih cikcek. An dihlak in an tuah khawh ma kha. Sihmanhsehlaw Khrihfabu caan a hung phak tikah cun zeidah ai can? Laksawng ah ai cang. A ngeimi an um, ngei lomi an um. A ngeimi an hong um cang. A ngei cu ruangah cun atu zongah hin nan ngeih setsai lonak si cu. Nan zumh ko, nan piangthar ko nain holh dang zong nan ngeih setsai lonak hi makha ruangah cun cun a herh zong a herh lo ca khan si. Herh seh law Bawipa nih an pek ko hna lai. Mizaw damter khawhnak te hna hi kal u law nan pum i pe u law rammui ah va kal u law mizaw damter khawhnak hi nan hmuh. Doctor umnak ah cun mizaw damter a hau lo cu, doctor ṭha ṭha um cu. Doctor zong um lonak, sibawi zong um lonak ah cun Bawipa nih special in hman khawh si. Atu cu hika ram ah Bawipa nih sibawi le doctor a chiah hna caah a herh tuk lo cu makha. A herhnak caan ah Bawipa nih chia. Cucaah laksawng ai cang. Kha ka zul to. Lamkaltu caan ah cun thawhlawm a firmi cu an thi. Kha. Ani le Sapphira nih thawhlawm an fir i an thi maw? Thawhlawm fir ruangah thi seh le nan nung ti lai lo. Phungchim awk kan ngei ti lai lo. Nan dihlak a thi phun lawng te nan si cang. Kan zoh hna thawhlawm ṭha te thomi hi nan tlawm te. Ka cu ka mit hi khi ping chungpi tiang hmu kho cu. Thawhlawm hi fir lengmang ko. Ka zul Thawhlawm a fir lengmang mi cu sorry sorry silo cheuhra cheukhat a fir lengmang mi cu an pangtlang ah sidur tampi tawn. Makha an zuarmi ma an dinmi an dinmi Pathian cu a chawva he a ta he zeitik hmanh ah tlau siang lo. Makha Pathian nih a chawva cu a caan phak tikah a lak ko lem kha. A lak dan belte kha zeima caan ah cun zawtnak in a lak. Zawt a caan caan cun palek a fial. Palek nih herh lo ah an in chuh tawn hna cu lo mei. Ha? Palek nih an in chuh dap tawnmi hna kha Bawipa nih a thlahmi hna si cu. Na hngal lo cu ma kha. Cucaah cun na pek dingmi Bawipa ta te hi ṭha tein pe, ṭha tein pe. Bawipa ta ṭha tein na pek a si ahcun a herh caan ah nangmah kilvengtu dingah Bawipa nih a minung thlahnak a duah hman tawn cu. Ṭha tein ralring. Kei Malaysia ṭha kum kum thum ka ka passport na an ka suk piak le passport lo pin han ka um. An ka demian an ka ṭaih. Passport lo pin han ka um. Passport vei khat te bat palik nih a bi zong an ka bi bal lo. Bia zong an ka hal bal lo. Malay kum thum kum chungah holh pakhat ka thiam mi cu satu lawng ka thiam. Atu tiang zong ka thiam mi cu satu. Atu nai ka rata hin dah dua kai theih. Dua pahnih satu dua ma lawng ka thiam. Asinain zeitik hmanh ah an ka kai bal lo. Zeicah a ka kilvengtu kha Bawipa a si. Bawipa sinah ka ngeihmi hmaan tein ka pek zungzal. Ka pek zungzal. Nang cu na kawsawng si he Bawipa sin i zumh tlak lo he na lungthin kha ka zul u. Bawipa hmai ah i phuhrung lo tein kan um ahcun kan halmi paoh kha a kan pek. Bible a um lai te nan ruat ma? Um lai te nan ruat ma? Umnak zong nan hngal hlei lo cu. Kau u! Nan hngalh hrimhrim hau ma kha. Kuat khatnak Johan a ngan pathum a hme 21 22. Kha rel tuah u. Kan zei paoh kha kan hmuh. Kan halmi paoh kha kan hmuh. America kanak kong hal lengmang hmuh bal lo. Cheuhra cheuhra pe na fir lengmang cu. Ma cu fir pah le tei pah cu America cu na um ha na zual chin lai ti kha an an hngalh i pei tlawmpal te an hrem cu. America ahcun mah kha a zual chinchin. Ṭha tein Bawipa he pehtlaihnak ngeih, i phuhrunnak ngei lo tein Bawipa ka fuh hmanh, ka pa America kal ka duh cang hi tiah ṭha tein chim. Na lungthin chungah na huak zuk ruangah na khaini hmuam ruangah i phuhrung hlah. Mah kha vialte ka hlonh. Cu hnu ah cun cheuhra cheukhat ṭha tein na pekmi ka pe. Bawipa ka fuh, lungtho tein le diriam tein chim. Pathian nih kan halmi paoh pek dingah aa tim zungzalmi Pathian si. Nang cu na kuak zuk ruangah pakhat pa thlacam in kuak zu khai ning zu a ding pa i thlacam an fial i Bawipa Bawipa van ti van thiam ngai a donghnak khan amah le amah kha a lung a si me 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 ti amah le amah khai ti jo ma kha bantuk phun kha chi foi nangmah le nangmah kha nai chik chia lo na thlacam zong kha nai chik chia lo dei ti na Pathian nan pek lai i phuhrung buin Pathian thin thlacam a ngah lo Kha lamkaltu hna caan i Pathian bia kha dangte si. Annih cu Jesuh min an hman. Jesuh min hi lamkaltu hna caan ah hman a si. Mah hi kan Khrihfabu caan ah hin Jesuh min an hmang ti lo. An thawngṭha zong Jesuh min si ti lo. Zei a si? Mah hi caan i thawngṭha hi ai dang. Zei? Jesuh nih vailamtahnak cung i a thih hnawhchan le a thih ruangah zeidah a cang timi thawngṭha kan chim cang. Paul nih Jesuh min a chim ti lo. Mah kha thawngṭha bia kha atu i kan aupimi thawngṭha bia si. Nihin ah kan chimh hna laimi hi biakam thar thawngṭha si hi. Hi thawngṭha hi. Bible cu ṭam na hngalh lo si ahcun mah hi hi tamain lio caan ah hin le hi caan ah hin biakam kuang an rak put. Biakam kuang an rak put i Jericho an hel si lo mei? Biakam kuang an rak i zawn cu. Mah kha kha Bible ṭam na hngalh lo si ahcun nihin biakam thar phak hnu ah hin biakam kuang put ṭhan a fawi te. Thantlang peng cu a tam ngai cu. Kuang te an ser an ser i a chung ah Bible an chiah le an zoh an zoh i caw nei pahmi kha an i put le an va tlun. An va tlun ko le kha Pathian nih an tlun ti si kaw. Zei tuah hau cang? Cawimawi hau cang. Mah cun an vuai deuh lo si le caam rih ko sel a ti ti si an caam lengmang i vok pathum caw pathum te hna thah si. Mah kha pei Bible hngalh lo cu si cu. Ṭihnung taktak mi. Mah cucu Israel mi hna nih an i thawh i mah hika ram caan lio caan ah hin zeidah an tuah tiah cun Moses nih dar rul a tarpiak hna. Salome kha dar rul a tarpiak hna i rul cuk hma um paoh nih an zoh i an dam. Mah kha an dammi nak dar rul kha puan in an zual an zual an zual i Kanaan ram ah an kalpi. Kanaan ram an phakpi, Kanaan ram an phakpi hnuah an va biak. Mah kha an biaknak ruangah siasal biaknak cu tho cang cu. Cucaah cun Pathian nih mah kha biami hna kha dan a tat hna cu. Cucaah cun mihi Bible ṭam na hngalh lo a si ahcun tahchunhnak ah Exodus ah Miriam le hawi vialte an lam. Salomei an lam i an lammi kha lam a phu ma phu lo? Phu ma phu lo? A phu tuk. Lam awk bak si puai nganpi tuah ding si. Kha puai kha a phu bak mi si. Asinain nihin ni biakam thar caan ah zeitindah kan um awk si? Mah kha bantuk kha maw kan tuah rih lai? Mah kha kha cuai thai a hau. Cucaah cun biakam thar kan phak tikah hin mah hi caan kan phak tikah hin zeidah kan hmuh cang tiah cun a thlam si ti lo a tak kan hmuh cang caah Jesuh hi a ke ah dar tlep a mit hi meizik a pum hi hawhra nakin a rang deuhmi angki ai hruk i bawi ṭhutdan sui ṭhutdan cungah a ṭhumi Jesuh kha Johan nih a hmuh tikah a ther. Vawlei ah tlu. Mah kha thlarau mit in kan hmuh cang piang thar. Biakam thar ahcun. Mah kha Jesuh hmai ah kan Bawipa Jesuh hi kan biak cang. Cucaah cun na Jesuh hmuh ni hi naih te na hmuh ahcun mah kha pei si cu. Cucaah cun u le nau vialte hna ka fale hna Bible term Bible caan ṭhen ning hi na fian lo a si ahcun Bible hi ningcang lo na lak lai i a herh lonak ah cuti ka ti tikah biakam hlun chim hlah u tinak a si ma? Si lo. Amah le a contact tein amah le a sining te khan biakam hlun khan nan lak lai i nan chim lai. Inn luh caan ah inn an rak luh tikah zeitindah an luh na chim lai. Nau chuak an tuah tikah zeitindah an rak tuah nihin ah kalpi ding tampi um ve ko. Biakam hlun in ai zul thliahmah mi bia an um ko. Kha bantuk kha Pathian bia. Zoh la biakam thar hi biakam hlun ta an lakmi biakam thar ah tampi cu. Cucaah cun Bible term na hngalh a si ahcun biatak hngalh a si khah ka zul u. Pathian zumh cu a biakam zumh a si. A biakam cu pahnih a um i pakhat cu biakam hlun. Biakam hlun ti cu saram thi in biakam fehternak a si i biakam thar ti cu Jesuh thi in biakam fehternak a si. A bia cu Jesuh a si i a bia cu thlarau a si i a bia cu Bible a si. Kha tuzan ah kan cawnmi cu ma cu si. Mi hi na fian bak ah hin cun Bible hi hme te Bible hi na caah sullam an nei lai. A bia kan theihmi Bawipa chuahnak kan pek piak ko seh.